our motive. So wala kami bangod sina. So ang amon nagit nga solo, ang amon tinutuyo, the intention of our hearts is to preach the gospel para mapabati sa aton ang mayong balita. So that is the only motive. Amo lang ginangamon tuyo sa Singapore. So nagapangabay kami just for 30 to 35 minutes na pagpamati sa pulong sa Dios. So libre na, you can sit down, you can listen, pamati ang pulong sa Dios. And then, if you have Bibles with you, kung may mga Bibles kamo sa inyong balay, pwede nyo ni ma-check. Okay, kung may mga Bibles kamo, pwede nyo gin ma-check. Hebrews chapter 9, verse 27 and 28. Hebrews chapter 9, verse 27 and 28. The word of the Lord says, verse number 27, and as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. So Christ was once offered to bear the sins of many, and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. May the Lord bless his words. Let us pray. Sa inyo kinatukuan, pagamuyo kamo nga mainsindihan ninyo mensahe karon nga hapon, nga masalagan kamo agod nga hindi manginwalay pulos ang aton pagpamati sa hapon. So magpangamuyo kita, amay namon nga langitnon, may kumahon nga Dios, tagiyas ang amon ulam nga mga kabuhi, nagpasalamat kami for extended, gin-extend mo nga amon life, gin-extend mo amon breath. So salamat sa hapon, we appreciate you, we worship you, we love you, O God. And Lord, remember your servant, he is nothing apart from your grace. He cannot stand, even he cannot speak. So Lord, imo kubos nga lagad, wala sing may mahimo, I am just a speck of dust out of the ground. I am just a sinner saved by your grace. So sining hapon, so work sa sining magkatawan, use your servant. Kabay pag ginoong tagsa-tagsa ka tinaga nga maggagwa sa bibig, mahimaya ka. So Lord, kung hindi malang mahimaya ka sa so mga tinaga nga gagwa sa mong bibig, so Lord, tubutin nga mag-stopin nga inigabulo aton. But Lord, all these things tanan ginahimo na mo is for your glory. Lord, to declare, to manifest, ipakita, ipaklaro, Lord, ang imo kaayo, ang imo grace, ang imo glory sa mga people. So Lord, once again, we entrust to you, we cling only upon your grace. So we cannot stand, Lord, hindi kami katindog kung wala ka. Hindi kami kahambal, wala kami gahong, wala kami kaalam. So Lord, we are nothing apart from you. So Lord, salamat sa mga pon, may your name ma-magnify sa mga place. May your word ma-exalt sa mga place. So this is the only motive nga amon ginahimo sa mga pon. So all these things you pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. Salamat mga pon sa tanan, mga abyan, kag pinalangga namon nga tagpalamati. So we are here to proclaim the gospel of Christ. So wala kami nagkatko sa inyong place to represent sa among religion. So now, wala kami nagkatko bangod sina. Ang among nagituyo, among mapabati sa atong tanan ang pulong sa Dios. Why is it, Pastor? Because the word of God, this is the most rejected. Among ning pinaka ginakalipatan, pinaka ginaindian sang tao subong. The word of God, among ning ginakalipatan. Why not tapaki sa pulong sa Dios? Why not gana sa pulong sa Dios? We hate the word of God. We hate the God. So sining apo amon heart, amon burden nga ma-preach ang word of God sining apo. So apo sa Hebrews chapter 9, sang lit gaging tangdo sang tao nga mapatay sing makaisa apang sa tapos sini among paghukom. So bangod sini si Kristo ginhalad para sa pagkarga sa mga sala kag sa mga magtulog sa iya. Magapahayag sa ikaduwa nga tinion sa walay kasalanan sa kaluwasan. So inigugma ang Book of Hebrews, ang libro sang Hebreo naka-emphasize that Christ was excellent, that Christ was the supreme of all. Why na sang pinakamaayo, why na sang pinakamahalang doon, why na sang pinaka perfect sacrifice, not the blood of animals, not the angels. Christ was better than the angels, mas labi pa sa angels. Si Christ mas better pa sa priesthood. He was the great high priest. And it's a sacrifice. His blood, wala blemish, wala kasalanan. His blood is able to cleanse. So he was the perfect sacrifice. Hindi ang sapat, hindi ang dugo sa sapat, kundi ang dugo sang kordero sang Dios nga amo si Kristo Jesus. So amon ning amon mission sa ningapon to preach the gospel, to preach Christ and what He did for us at Calvary. So hindi kung matunanta sa Ningapon, tungod hindi nga book, nag-emphasize si Christ,
gina-emphasize si Christ. So we are going to tackle this all about the importance of Christ Jesus. The importance of blood sacrifice of Christ. Ang pagka-importante sang paghalad sang dugo ni Kristo para sa aton sulat. So amo na nga tuntunan sa Singapore. Why is it important? Nga importante katama nga mangin matay si Kristo. Nga importante katama nga may magtagas ng dugo sa ilawas. Nga importante nga mag-antos siya. Nga importante nga magpakatao siya. Nga importante nga mag-inulipon sa ning kalibutan. So Singapore, we are just to focus upon Christ. Not ourselves in this aton kagalingon, but upon Christ. Kung anong ginhimo ni Kristo para sa aton. So verse number 27, and as it is appointed unto men. First of all, mga inigugma, men of this place, amuling una pa nga dapat mabatian, there is an appointment. And as it is appointed, so naging may tatlo kita kahit. First of all, the appointment, the second, the atonement, and number three, the application. Number one, the appointment. What is our appointment? Hampir sa pulong sa Diyos, appointed. Nakaputang sa past tense. Nakaputang sa tapos na. Natanggo na, na-fix na, na-finalize na, na-set ng pizza, na-set ng date, na-set ng year, na-set ng month. Sa nakasalaang tao, dito nagsugod na may appointed na ang tao sa tubangan sa Diyos. What is our appointment? Labas ang pulong sa Diyos. And as it is appointed unto men. That ining appointed, ining appointment para sa tao. Ang ginagamit ng men, ang ginagamit ng word is men. It means general na term. Babae ka man o kung lalaki ka man. Manggaranon ka man o kung pigado ka man. Masakiton ka man o kung hindi ka man masakiton. May appointed kita tanan. Men of this place, sinigugma. Abya na mo nga tagpalamatis ni ngapon. Tanan kita, halin sa pinakabata, hasta sa pinakatigulang sininga lugar. May natalana na nga matapu sa aton kabuhi. It is cake, pagbol. Hindi na ito may eskapahan. Hindi na ito mapalagyuhan. Hindi na ito maindian. Hindi na ito ma-refuse. Kagapos ang pulong sa Diyos, gintando sa tanan nga tao, nga what is our appointment? The Bible says, the word of the Lord says, death. Habas ang pulong sa Diyos, gintando sa tanan nga tao, nga mapatay sing makaisa. Death is our appointment. We cannot escape death. Hindi kita makapalagyo. Bisag ano pa kanami ang aton lawas karon nga hapon. Hinigugma, hindi kita makapabugal. Gani samtang makabati pa kita, samtang gagiro pa kita. This is our pleading. This is our, nagapangabay kami. Listen. Pamati samtang makabati ka pa. Kaya nga man, may natalana nga matabo sa ato, na fix na. Wala ka palang natao sa ning kalibutan, na fix na. Nga inang adlaw, inang bulan, inang tuig. Amo ng adlaw nga magtaliwan ka sa ning kalibutan. There is an appointment. Man of this place, hindi lang magsagi-sako sa umbra. Man of this place, hindi lang magsako-sagi sa mga kwarta sa ning kalibutan. Tandae, may kalag pa kita. You have immaterials, may immaterial ka pang apart. You are not only physical. Hindi ka lang puro lawas. May ara ka pa kalag at spirito. Kagang imong kalag at spirito, hindi mo na mapakaon sa material ng butang. Ang aton kalag, hindi masatisfy sa kwarta. Why is it wala kita satisfaction? Why is it wala kita kakabusog? Why is it why kita grabe ang aton nga paghangkon? Kung may kwarta kita sa kamilyon, gusto pa naton another million. Kung gusto pa may salakyan nga motor, subo nga gusto ta full wheel drive. Nga gusto ta pagdamong nga kwarta without satisfaction. Why is it? May kalag kita, may spirito kita nga hindi mabusog sa kwarta kag butang sa nagilibutan. Not even man. Even tao, hindi makasatisfy sa aton. Nothing in this world can satisfy us. Wala sing butang, wala sing tao sa ning kalibutan. Makapaumpaw, makapabusog sa aton. Si Kristo Jesus lamang. So karon ni gugma, men of this place, we love you, we care for you. Listen. Reason with us right now. Pamati sa Singapore. May ara ka kalag, ang ginanglan sa pag-out. May ara ka kalag, ang ginanglan sa eternal hope. Because your soul is eternal. Hindi na ma-vanish mo soul. Ma-transfer niya one day sa another place. But ang aton kalag, ang aton spirito, hindi na mabusog sa mga butanon ng mga butang. Ganit karoon nga po, pamati si unagit makita at may ara kita appointment. We cannot escape our appointment. Hindi tani mapalagyuhan. Biskan kita pang pinaka
maglabi kan pakanon sa utan biskan kita pang pinakamangranon sining tao sining kalibutan, but yet death will come as a thief in the night. Ang kamatayon mag-aapot daw kaangay kawatan, wala galisin siya kung saan o mag-aapot sa aton. It is better for us to prepare while he is coming, while death is coming. So man, in this place, hindi pagkalipating, may ara kita katapusan sining kalibutan. Hindi magpaminsarang nga hasta mintras kati. Temporaryo lamang kita sining kalibutan. Just 70 to 80 and then we will be gone. Matapos na kita. Ang pamangkot sining hapon, kumusta, paano, sa tapos na itong pagkabuhi sining kalibutan. Kung na nga itong dinfokusan sining kalibutan, kwarta manggad, gawgaling nga, what about our soul? What about our spiritual life? So amon-amon ginadalas niya nga, wala kami nagkanto sining lugar para i-bless kami financially because we cannot do that. Wala kami nagkanto sining a place para i-flatter kami, para ambalon kami, you're okay. My friend, sir, ma'am, sining hapon, you're not okay. You need the gospel. You need the gospel. You need Jesus Christ who died at the cross of Calvary. Kinanglan mo si Christ, the King Jesus of universe. You need Him. We only not need the food, the money. We need the gospel. We need Jesus Christ. Ka kinahanglan ang aton kalagsang manluluwas. If you are not in Christ right now, come to Christ because one day our appointment will come. Ang aton appointment sa Dios magkakari. Kagang pagkari niya, wala naton mapaktan kung sano. Ang kamatayon, wala galisin siya. Ang kamatayon, wala gapili. Bata o malukong tigulang. Manggaranon ka man o kumpigado. Bugalon ka man o kumapainubuson. Wala gapili ang kamatayon. That is why karon hapon, prepare. So una ka buta, may appointment kita. Verse number 27. And as it is appointed unto men once to die. Once to die. We have only one life to live. Hinigugma, may isa lamang kita kakabuhi sa ating kalibutan. Wala na pagbalik-balik pa. Wala na sa November 2. Wala na sa kalagasaylo sa tiki. Wala na sa kalagasaylo sa libangbang. Wala na sa kalagasaylo sa mga sapat. Ang atong kalag may hampas ang pulong sa Diyos. But after this, the Bible says, the word of the Lord says, but after this, after death, what? The Bible says, after this, the judgment. Man, this place, amuring-amon ginakulbaan. Amo niya mong ginakabalakan. Kaya kung magatupang kita sa hukmanan, magatupang kita sa judge, magatupang kita sa judgment, hindi kita tanan kaiskapan. Because our judge is righteous. Ang aton hukong, ang aton judge matarong, wala sing sala nga hindi pag-i-punished. Wala sing sala nga hindi pag-sintinsyahan sa Dios. So that is why tungod sini, amo niya mong kabalaka, amo niya burden, man of this place, pamati sining hapon. Hindi ni pagpawalay, do not harden your heart while there is time. Time is running, time, life is short, death is short. Samtang wala pa nagapot ang katapusan sa aton kabuhi, hindi pag-usiki ang kabuhi mo sa walay pulos, gilimon sining kalibutan. We are not created by God to do our own pleasures. Gintuga kita sa Diyos para pangitao ng Diyos. Gintuga kita sa Diyos para simbahon ng Diyos. Gintuga kita sa Diyos para pasalamatan ng Diyos. Wala kita gintuga sa Diyos para pabayaan kita, para paggustuhan kita sa atong gusto. We are created by God to worship Him, to fear Him, para simbahon siya, para kahadlukan siya, para pamatian siya, ang iyong mga pulong sa lingapon. But man of this place, if you will harden your heart, I promise, the Bible promised us, there will be a judgment day. May aras ang adlaw sa paghukong. Hinigugma karon nga hapon, samtang ara ka pa sa korte sa Dios, samtang wala ka pa nagatupang sa korte, samtang wala ka pa nagatupang sa judge sining kalibutan, karon nga hapon is settled ang imo life with Christ. Settle your life, ang imo account is settled kay Christ because Christ died for you. Gin-settle na, gin-bayaran na ni Christ in advance ang aton mga kasalanan. Para kung magatupang kita sa judgment day, hindi ang atong sin ang makita, but the righteousness of Christ. So una kitinigumpa, but after this, the judgment. There will be a judgment day after sa kamatayon. Hambas ang pulong sa Dios sa tapos kita mapatay, hukman kita tanan. Kagbangon sina, bangon sina ang paghukom, ina nga judgment, righteous na judgment. Why is it sometimes sa korte sining kalibutan,
nga kung may isa ka makasasala, kung isa, kung may arat tao nga manggaranon, guilty, naka-rape, nakapatay. Pero kung may kwarta sa may tendency nga mabsuelto sa yakaso, why is it sa nga gagamoy na? Because ang judge ng kalibutan in the righteous, po hindi lang mabayaran ang tao nga judge sa kwarta para ang guilty nga nakahimo sa sala, mabsuelto sa yang ginimo sa sala. But may rinigong masingapon, ang Diyos naton hindi naton magdala sa kwarta. Ang Diyos, ang mataro nga Diyos, hindi naton magdala sa pagpakitluoy. One day, magatubang nito sa judgment day. Why is it? Because Christ died for us. Nangin matay na, ginhatag na sa Diyos Amay ang niya bugtong anak, ginpapatay niya na sa aton mga sala, and yet we harden our heart, and yet we reject Him. But men of this place, mangandam ta, mangaman ta, ang kamatayon, hindi na ang katapusan sang tanan. Ang kamatayon, amuni ang mag-usher, amuni ang magdulong sa aton, sa hukmanan, sa korte, sa tubangan, sa matarong, kag makagagahong na Diyos. Yan yung mga amang kasi nga po. Amuni amon motive, amuni amon heart, para warningan kita. Amuni amon kabalaka. Hindi mag-expectar nga lawik ka pa magtinil sa kalibutan. Hindi mag-expectar nga wala ka katapusan sa kalibutan. You have an appointment with God. And that appointment is death. Kaginang kamatayon, hindi na ito mapalagyuan. Mabata man o tuyulang. But inikugma verse number 28, wala nag-stop ang story na nga may appointment kita, kamatayon, pagkatapos kita mabatay, hukman kita. But salamat ang 28, hambas ang pulong sa Diyos. So Christ was once offered to bear the sins of many. Wow! Sa piyak sang aton kondisyon, sa piyak nga wala kita gapangita sa Diyos, sa piyak nga wala kita kahadlok sa Diyos, sa piyak nga wala kita gana sa pulong sa Diyos, and yet si Christ nanimatay para sa imo at para sa akon. Even myself, hindi na ko deserving sa love, sa gugma sa Diyos. Why is it? Hindi na deserving, baka sasala kita. Ang ayan ni gugmaon sa Diyos, ang matarong mga tao. And yet, wala sing matarong sa kalibutan, tanan kita, makasala kita. Wala sing deserving, wala sing angayan, higugmaon sang Diyos. Tangan kita, angayan kita, bubuan sang kasingkal sang Diyos. Angayan kita pa ng paulanan sing kalayo sang Diyos, kitoon makasala kita. And yet, salamat nangin matay si Christ para sa ato, hindi ta sini matandog na gugma sang Diyos. Mas matandog pa ta sa mga teleserye, mas matandog pa ta sa gugma sa mga Koreano, mas maghipi pa kita sa gugma sa ng tao sa ng kalibutan. And yet, wala kita gahipi sa gugma sang Diyos. Nga hindi naman paangayan ni Gugmaon pa. Wow! Wala tani nakita na kamaturan tungod ang aton ginfokusan, ang aton self, ang aton pleasures. Wala ta nakita kung sino kita sa tubangan sa Diyos. Pero karon nga hapon ni Gugmaon, kapay pa makita ta matalupang ganda na hindi na ta worthy galing. Even sa giniginhawa ta karon nga hapon, even sa aton life, even sa aton body, even sa hangin na ginaginawa ta, wala kita sang atong sining kalibutan. Ang langit, kaduta, tanan, kadagatan, iya na sang Diyos. And yet, kakabuhin kita, wala kahadlok sa Diyos. Wala kita kakabuhin sa pagpasalamat sa Diyos. Madumduman ta lang Diyos kung ara ta sa pandemic. Madumduman ta lang Diyos kung ara ta sa problema. And yet, kung ang okay ang tanan, we reject Him. We go away from Him. But men of this place, sinigugmatron nga hapon, palapit, paubos sa imo kaugalingon sa makagagawag nga Diyos. Base magabot ang katapusan sa aton simpo, kag makibot na lang kita magatupang sa korte sa Diyos. Kag hindi kita ka-escape sa sentensya, sa punishment, sa nga aton sin. But hindi ko ba, kung karong nga hapon, kung ka-struggle ka sa imo sin, hindi magkabala ka, may nangin matay sa imo. May nagbayad sang ginahimo ni mga sala. And yet, hindi ka magsaling. Yes, padayunan ko rin kailangin matay sa akon, my friend. God hates sin. Hindi ko makaroon nga hapon, God hates sin. Ang Diyos nagkakaakig sa sala. And also, He hates the sinner. But salamat, in spite, that is the grace of God, nga sa piyak na hindi na kita angayan pa, ginpanginmatyan kita sang holy, righteous, living Son of God. So I hope karon nga po ini kung come to the loving arms of Christ, come to the saving knowledge of Christ. Palapit na kamo kay Kristo samtang may tion, but do not delay. Time is running, life is short, death is sure.
samtang matiol pa kita, samtang nakabatid pa kita, do not harden your heart. Hindi pa patigang ang buso mo. Open it for the gospel for Christ's sake. Surrender your life to Christ. Entrust your life to Christ. Itugyan at abuhin mo kay Kristo karong hapon. So men, una gid makita tang appointment, number 2 ang atonement, may nagtubos, may nagpaumpaw, may nagsatisfy, may nagsalo, may nagabsorb sa aton mga sala, may nagabsorb sa punishment sa aton sala. Sino na siya? Si Christ. Biskan tipunon pa kita tanan nga tao sining kalibutan, kagbuwan sa Dios sang kasingkal ang tanan aton nga sala, hindi masatisfy ang Dios ang aton kabayaran sa ato sala. And yet Jesus Christ, si Kristo ang nagpatupa, si Kristo ang nagsalo nga supposed sa ako tong para sa imo. Nagpatunga sa nagsubstitute siya, iya gin salo, iya gin inom. Siya ang nag-angkon sa aton ginahimo nga kasalanan. Ginsalo niya ang aton mga sala para kita mahiluway sa aton punishment sa aton sala. Si Kristo ang ginbubuhan sa krus sa Kalbaryo. Siya ang ginihaw sa krus sa Kalbaryo. Siya ang ginslay at Calvary. Ginpatay si Kristo ang matao na anak sa Diyos. Ginpatay para sa akon, pagka para sa imong makasala. Kagsinog kita na mag-reject kay Christ. Kagsinog kita na mangindi kay Christ. Sinog kita na i-refuse na si Christ sa itong life. That if without Christ we are nothing. Nga kung wala si Kristo, wala kita paglaom tanan. Biskan kita pang pinakamanggaranon ng tao sa inyong kalibutan, if Christ came not in this world and died for our sin, we are the most hopeless, we are the most miserable person sa inyong kalibutan. Kita ang pinakamakaluluoy na tinugas sa tanan, na tinugas sa Diyos. Why is it? Because of sin. Tungod sa sala. May punishment. May punishment, may kasingkal ang Diyos sa sala. Amo ng cross of Calvary, may duwa nga ginpakita si Christ sa cross of Calvary. Ang kaakit sa Diyos sa sala, kag ang gugma sa Diyos sa magkasasala. Ang gin-justify, gin-paumpaw sang Diyos ang iya kaakit dito sa lawas ang iya bugtong anak. Na supposed to be sa akon to kag sa imo to magtupa kay kitang gahimo sa lakadadlaw. Pero ang iya bugtong anak dito niya ginpatupa tungod sa gugma niya kag tungod sa kaayo niya. So ini gugma karon nga hapon gabay pa matalupang tantani ang wala kalabot-labot. Ang hari sang langit kagduta, ang nagtugas sang langit kagduta, pero bangod sa magkasasala, nagpakaibon, nagpakabigado, nag-antos ang hindi niya sala. Wow! Hindi na ni matalupangdan nga kaayo kagugma sa Diyos. Kabay pa karon nga hapon, matalupangdan tani that God. Wow! What an amazing God! What a glorious God! Do ano kaayo nga Diyos? Sa piyak kay hindi ta maayo sa Dios sa gihapon nangin maayo ang Dios aton. Bad man, hindi ka magadahom, hindi ka magexpektar nga ang sala naton wala bayad, one day matubang ta sa korte. But salamat may nagbayad na. But if you will reject the payment, kun imo isikway ang kabayaran sa aton sala nga mo si Kristo, isikway ka man sa Dios pilakadlaw sa ginarian. Dali sa wagin tiganang Dios nga impierno. Dali sa wagin tiganang Dios nga kalayo. Walay untat nga pag-antos, walay untat nga paghinulsod, walay untat sa pagdumdum sang tanan nga ginhimo sa Dios ning kalibutan nga kayuhan para sa imo. Kun isikway mo karon si Kristo sa imo kabuhi, one day isikway ka man sa Dios sa ginarian. May kintigana ang Dios nga pagpakamalangot kasingkal, bubuan niya kita sa iya kasingkal sa linaw ang kalayo. But man, salamat nga ginmatay si Christ para sa aton. And number 3, paano mag-effect? Paano ang application? Number 1, the appointment. Number 2, the atonement, may nagtubos. But number 3, the application. Paano mag-effect? Paano mag-resulta? Paano mag-abot sa aton kaugalingon ng ginimo ni Kristo? Haba sa verse number 28, and unto them that look for Him. Men of this place, if you want to be forgiven by God of your sins, kung gusto ka sa Diyos mapatawad si Musala, kung gusto ka sa Diyos, kung gusto ka mahilway sa kabayaran si Musala, come to Christ, look to Christ, believe Christ. Palapit kay Kristo. Hindi pagsaliking kaugalingon ni mo. Hindi pagsaliking reliyon ni mo. Hindi pagsaliking binuhatan ni mo. Bisan ikaw pa ang pinakadiputado sa imo reliyon. Bisan kapulo ka mapagsimba sa kada Domingo. That is nothing. Walay pulos na tanan. Just 30 rags. Bisan isa ka pa kalimbo magsulot simbahan kada Domingo. It is nothing. The only
thing nga ginabangita sa Dios sa imo is to come to Christ, repent of all your sin, maghinungkol, mainusol ka sa tangan mo kasala, and then receive Jesus Christ as your King, as your Lord and Savior over your life. Samtang may tiyon ba palapit na hingago kay Christ, do not delay, my friend. We are begging you na gapangapay kami. Do not delay. Your life is short and death is short. Hindi pag i-delay na karon nga hapon, this is the time of salvation. While you hear this word of salvation, come to Him. Do not harden your heart. Hindi pa patigahan pa yung gusto ko nimo. So, how many one more burden? So, nagit may ara appointment. Number two, may ara atonement. But number three, the application. Mag-effect lang ang ginhimo ni Kristo sa cross, sa Kalbaryo, kung kita magsalig, kung kita maghinulsol, kung kita magpalapit kay Kristo. By faith. Verse number 28, unto them that look for Him shall He appear the second time. Wow! Kung magpalapit ka kay Kristo karon nga hapon, one day, mamet mo si Christ as in place of glory without sin. Mamet mo si Christ ang nangin matay si Musala. Kaya kung magsalig ka sa iya, one day, matabuay ka mo dito, makitaay ka mo dito, mangin kaupon ka mo dito. Hamba ni Christ, John 14, let not your heart be troubled. If you believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions, if not so, I have told you, I go to prepare a place for you. Man of this place, si Christ magintigana nga place sa mga tao nga maghigugma siya. Man of this place, si Kristo magintigana nga lugar nga wala nga pag-antos kung ikaw mag-surrender sa mga galingon to Christ right now. So what? Kung nakabati ka si Ngapon, do not harden your heart. Maluoy ka. If you did not care for your souls, we care for your soul. Kung wala kamo na balaka si Mukalag, kami na balaka kami si Mukalag. Amo nang rason nga ari kami sa Singapore. We love you. We care for you. So while there's time, come to Christ, palapit kay Kristo, saligi si Kristo. Kabigang si Kristo ang enough, siya na ang more than enough. Wala na siyang pakapin, wala na siyang paaman. Siya lang ang aton paglaog. Hindi pa paaman isang good works. Hindi pagpapaanis ang pagkamay na tagod mo. Come to Him. Siya lang, suluha siya, saligi siya. Hindi na magpaamanin pa. And after you believe in Him, follow Him. Pagkatapos ka nga maghinulso, pagkatapos ka nga magtuo saya, pagkatapos ka kinintrust mo yung life saya, then Christ is working, God is working your heart to follow Him. So karon nga hapon, una din may tatlo ka A. The triple A. The appointment. The atonement, but salamat the application. Ang application matupa lang sa aton kung kita magsalig, kung kita magtugyan, kung kita maghinulsol sa aton mga sala, kag magpalapit kay Kristo nga aton manluluwas. Wala na sang iban pa nga manluluwas. There is only one way to heaven, and that is Christ. So karon nga hapon, palapit kay Christ, come to Him with humbleness, humble yourself to Christ. Do not be proud sa yourself. Humble yourself to Christ. Come to Him. Palapit sa iya. He is watching over you right now. Ang Diyos galantaw sa imo karon. Si Kristo nakakita sa imo paminsaron karon. Ang Diyos nakabasa sa imo paminsaron. Wala may natago sa iya. Kung namati ka sa ngapon, kagakadlaw ka, kabalo ang Diyos sina. Kung namati ka ron ngapon, kagalain ang buhot mo, ang Diyos kabalo sina. Hindi na ito mataguhan ang Diyos. It is better for us to humble. Mas maayo pa magpaubos kita, magpakitlooy kita. Kaghibian nato ng aton mga sala. Taligtan ng ato mga sala, and believe in Jesus Christ alone for the finished product, kung anong ginimo niya sa cross of Calvary para sa aton mga kasala. So I hope inigugma tatlo ka eh, the appointment, death, ang kamatayon, natangdo na ni, naset na ni, kada isa sa aton, may araw na taadlaw kung saan ito mapatay sa ningalimutan. Wala lang tagaling kabalo because we are finite. Ang Diyos kabalo na sila kung saan o kita magtaliwan sa ningalimutan. May last day na kita sa mata sa Diyos ng kalibutan. Gani, samtang may nabilin ka pang atsimpo, samtang may nabilin ka pang atinuwig, do not waste your time. Gamitan na nga mahimaya, gamitan na nga magsimpa, magsalig, mag-alagad kay Kristo ang nabilin mong atsimpo sa ng kalibutan. Hindi pagamita sa bisyo, hindi pagamita sa drugs, hindi pagamita sa shabu, hindi pagamita sa sigarilyo, hindi pagamita sa lindol, gamitan na para kay Kristo. Because Christ, ginpahulam ka sa kabuhay sa Diyos para gamiton mo, para malipay siya. That is the only purpose kung naging create kita for His glory. Let us pray to our most precious loving Father. We appreciate your goodness, your grace sa pag-enable sa amon, sa pag-speak sa mong gospel, sa pag-proclaim sa depravity sa tao. Lord, yes, we are all sinners. We are not able to save ourselves. Hindi kami kasarang magluwas.
even sa pandemic, Lord, hindi kami kasarang sa pag-sold sini. How much more and great than terrible judgment day. Hindi naman na-settle in sa amon self, but salamat si Christ, ginhatag mo, ginsakripisyon nyo para sa amon, mga makasala. So Lord, salamat, Lord Jesus Christ, we give you praises, the glory, all the praises, Lord, belongs to you. Wala kami sang amon, tanan Lord, imon eh. So sa imo namon tanan, ginabalik even ang glories ni nga hapon, kapay pang imo name, ang imo gospel, ang imo word na preach in a place properly. So Lord, we thank you so much for enabling us to preach your gospel. Once again, all these things, all the glory, we back in Jesus' mighty name. Amen and amen. Mga apian ni Gugma, tanan nga kabati, tanan nga labutan, salamat gid. Sa mga namati, salamat, nagbiskan pa sa wala namati, salamat gid. We appreciate that, God bless, may the righteousness of Christ mag-grain sa atong hearts. So saliwat may hapon, God bless.